Қалай келіп қалғасыздар бұл үйге? Бұл біздің үй. Жақында анамыз қайтыс болды. Қаланың жағдайы қиын. Сен мені білесің. Қысқасы жүгіңді алда. Кетті ме? Иә, ары жазайын деп кеттім. Давай, жүрке. Мына врач кетіп жатыр. Жалоба келіп тұр ғой сізді. Я в городке суд съезжу. Суд рассмотрит ваше заявление в течение 2 месяцев. Спасибо, до свидания. А куда мы едем? Машина подавать. Сова не греет. Колесо нужно починить. Басына күн туғанда, аталарым күш сүрін, қазір күш өтін жер. Извини, что мой брат... У него брат обидел, да? Братишка, держи. Эй, ну так, может, и бяришь с ним братом, да? Coucou, les rameaux verdissent. Coucou, voici le printemps. Айтпақшы, үйді босат. Il faut nous aimer.